što sam došla u Kanadu, živjela sam u najlepšem gradu u Srbiji, Novi Sad. Pun mi je kufer lepih uspomena iz tog grada. Špacirung i kafice na Petrovaradinskoj tvrđavi, pa izleti na Frušku goru i na Štrand. Jako volim da odem na ručak u pivnicu Busan, na kaficu Sad, na Petrovaradinu. S obzirom da sam toliko vremena provela u Novom Sadu, igre i pesme iz Banata postale su mi jako drage. Igre iz Banata vam nisu isti andra kao u drugim srpskim krajima. Prvo, igraju se u cipelama i nemaš ništa stambulice. Drugo, igraju se u parovima i nošnje su lako prepoznatljive. Da vidiš sam kako se oprave naši momci. Metnu bele čakšire, bele košulje, crne šešire. A devojke, lepe, kirupisane, imaju divne, duge bele haljine, bogate kecelje i prslike. Srce mi zaigra, kad god čujem tamburicu, pomislim na lepi Banat i moje vreme provedeno tamo. Mogla bi ja vazda da divanjem o Banatu, ali neka, nek deca veselidu. Thank you.